What's up, YouTube? It's me again, Mr. Cozy Intelligence. Please like, subscribe, share video like this. So guys, I'm back. Today I'm here with Tatools, guys. Tama Silver. Mngane we baby. So Tatools bro trend. Wacha kuwe. And mina ngakaqala ku socials bang ku Facebook, ku TikTok, IG. Sambeni guys. So kweyiphi app? Facebook, okay. So wena Tatools bra, kucala le babies yabo uziphabani? Makawuza. Uziphabani? Makawuza bra. Chere vele. So cause rate mhlawumbe ungaziphaba 7, 8 okanye 9 ba wena ubunswembo bakho nje ku babies. Mina nisiphitheni. Whoa, Tatools. Yabo ngiqasala week. Yabo Tatools into endithandayo. Yabo xa utyana ufuna ubuza upha o2 njalo ungabi nesidima like njalo ungazivi ubutyana. Athatha Tom Toza. Tatools mamela. Funa siprove loba um10 out of 10. Nje awuzoplead nje ya nje uphosa amazibamba Tatools. So sela ketho ngizenza ithona ziveni uzawuthini toto mbambele usisi sela babuke Tatools akho ningapha ya Tatools uthe ungu10 mos kurizi yakho irizi yakho ithembile ne so lo mnana la ufuna umthitha lo mnana yabo usingile mnana ufuna o so na ubona wena ke ngoku yabo kwazi ukuza puzzles bona wena Tatools so ufuneka unqoko nayo approach lo mnana nganzima lo we nje compliment Ayinzima. Tatools la abuza ngegama uncokolisa akho we John ubuya mawe okay John okay asho hi sis okay njani right na oh sure I'm the right la wena Tatools ke lo yabo beshaya ngentombi otherwise abo uncokola naye yabo John afuna uncokola naye ananqa namba Tatools takana nqaka una Tatools 5 minutes Tatools 5 minutes. Fika pa Tatools. Wait Tatools. Ingxaki lapho ngoba man I'm so intelligent. Angigcwali kubani ngoba I'm fucking with the president. So Tatools. Masiba uya abantu mama Tatools. Tatools. Jonga Tatools. Siba uya abantu fans base. Yazi fan base so likhona. Ina Tatools. You are shaking, my car. You've been shaking. Right Tatools. right na Lapha kawani mntana. Waziba njani? ngizalazi kami ngoxesha khona ijobundazi kanini kuzozama Akabe ngikwazi. Ayixapheni kubona. undazile kaloku Hala kuba ngulo njani? uzayundifuna kami ngoxesha Ngizokufuna njani? like wena ubufuna undazi bani ngumntu onjani so mna ngicacisa lo We're in big trouble. Nothing is coming right. ndikhuthani Ina Tatools photography special abi. awuceli ngendlela right yes ana enye indlela nokucela ngaluthanda Yes, not nice, Papa. I told you can. Ngicela hlobo. cela hlobo awunjongi nonjonga iyafuna uyenza so bakwenzisile Kusimbuza loba yathini yabo otherwise afuse labana bacimba faka hi Tom okay right na I'm the right bombe like ngole train Tatools umvile bombe njani asingola ngarayi Tatools njalo mnana bro utrend ne
wajola naye umjonga njani Ya umhle fethu. wajola naye camcelela like amehlweni ba umhle umjonga camcelela ba umhle Ya kanje ncane fethu. nje ibhali ayisusu Ya nje. wajola naye umphabana 7 8 9 umphabana Hayi ba. ngamphabana kaloku Ba mna? 5. 5 why so chomo wena ngajona itathu banna no ingathi umuntu oshayi yabo ngathi akazithetha xa uhlambuza akho mfundo no so ungamphabana ke scale of u2 right 2 okay I tattoos baninzi tattoos okay ngositsho mina Ya. so izapha tattoos zabo izapha